Tugas videografi, sound effect. Nama Almira Dwi Ramadhani. Kelas 11 DKV 1. Nomor absen 7. Pengertian sound effect. Sound effect adalah suara tiruan untuk memperjelas situasi yang sedang ditampilkan. Berikut ini beberapa contoh sound effect yang terdapat pada video berikut. Saat hatimu terluka, akulah yang menemanimu, membasuh air matamu. Namun mengapa ketika hatimu telah tersenyum lagi, aku yang kau lupa. Tak sadarkah selama ini ku juga selalu menginginkanmu. Mengapa sulit untuk ku bisa memiliki hatimu, bahkan selama ini hadirku tak berharga untukmu. Yang terjadi kini, ku hanya rumah persinggahanmu. Di saat kau terluka dan di saat semuanya reda, kau menghilang begitu saja. Jadi tujuan saat hatimu terluka, aku yang jadi obatnya. Tanpa pernah kau hargai cinta dan kasih yang setulus ini. Mengapa sulit, mengapa sulit untuk ku bisa